بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 Bu dünyada barşabızda özleden bağlarım. Vasırlar aşağı biz kan soğuş yaralarına. Allah'ın merhameti zor aytava istigana. Günahlarını yarlıqa dip takdir eytik inşallah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. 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 Ey Adem'nin balaları, dinlep Allah'ın sözün. Günahlardan saklanıp biz, zalimler bulamayıp bugün. Şirde soğuşlar bulmasın, ya Huday yüzün sakla. Şeytanlarının kutkusundan Müslümanlarını yakla. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. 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 Zalimler yaşasın cihad.